Nous sommes le 4 septembre 1843. Léopoldine, la fille de Victor Hugo, a 19 ans et vient de se marier avec Charles Vacry. Elle est à bord d'une barque avec son époux, sur la Seine, et le vent est très fort. Soudain, c'est le drame. L'embarcation chavire. Charles tente en vain de sauver Léopoldine, qui meurt noyée. Bien que Charles soit un excellent nageur, il préfère se laisser mourir. Quelques jours plus tard, Victor Hugo apprend la mort de sa fille en lisant le journal. C'est ainsi que j'ai appris que la moitié de ma vie et de mon cœur était morte, dira-t-il. Plus tard, il écrira le poème « Demain dès l'aube » pour rendre hommage à sa fille.